Lah, grabe laki. Grabe oh. Makyat. Tingin sa. Tumatango. Uy, lala. Bubo. Kamu sa tatakasin. Alright. Ay, tanggap niya. Oh. Laki. Hala! Grabe. Nakalascard pa si Snipe. Mahina yung aparato ko, idol. Mahina, no? Yun daw, laki. Yun. Alright. Laki ko. Malaki? Wala yan. Nawala. Nandyan? Malun ka, idol. Tumalon ako. Malaki eh. Yun lang. Lang pala, idol. Ha? Ayun yun. Manikloy ka ha? Marunong ka manikloy ha? Quality. Queen size. Size mo. Haba no so. Baba. Ayun, ang laki. Grabe. Ano yan? Ano yan? Grabe so. Allah. Sus Mario Josep. Buntis pata. Oo. Huling na lang kulang ito. Oh, yun o. Uy na. Uy na. Yun na. Oo. Oh, laki. Yun. Wala, malaki. Malaki? Hala, grabe. Solid. Grabe, laki na nahuli. Snipe. Uy. Ito na. Uy, hala, grabe. Mamaw. Yan. Yan, idol. Tingin so. Wow. Paul lang ko. Wala naman. King size yan so ah. Cute. Oo. Palto. Palda. Baba, laki yan. Uy, laki. So, ala, king size na naman. Huwag mo itago so. Tingnan natin. Hop. Layo mo yung isa. Gasan mo. Okay. Nalampasan mo yung snipe. Uy. Malakot na sa ground. Baba, meron pa. Ayun. Uy. Yo. Meron. Tingin. Oh. King size. Yun na. Do. Hala. Ay. Mamaw. Wow. Laki. Mamaw. Nawala. Queen size. Agis pa dito sa. Yung dalawa ata. Dalawa. Uy, laki. Pagkatabi. Yun oh. Tataba pa. Tagalan linipat niya ka rin. Uy, ta. Oo. Umuti. Na? Yun, ang laki. Umuti oh. Ang laki oh. Oo. Wow. Yun, iyaw pa mamaya. Laki yung mga idol oh. Ayun na yung pangiyaw oh. Iyaw ka na. Ayun oh. Oo. Oh, sakto Haba, oh. oh.